Xa ndizayo, bawunkohla, kukho ilizwe lithi Ndicela ningangxoli. Umfana akekho emadini, umfana akekho emadini, ndawusuke ndiye ngabela. Kusemveni kwethuba abantwana bomntu bevumelene ngesigqibo abasithathayo, bagqibo kokuba lo ngumninawa wethu, asikwazi umonzakalisa. Ndicela okokuba okokuba igazi lakhe besandleni sethu, kungcono simshiye kule ndawo. Ubashiya ke neso sigqibo umkhuluwa okokuba umfana ndimshiye kule ndawo. Selengekho, benza izigqibo ezithile ngaphandleni kwakhe. Uthi akufika ke yena ebuyela kwindawo ebemshiya kuyo, ufike kungekho nto, umfana akekho emadini. Mabhedeseke uba ukumkani akekho kule ndawo enimshiye kuyo, kodwa ningazenzakalisi, akekho kule ndawo nimshiye kuyo. Bendibulisa nje ndisithi uYesu akuvathumane ezo ndaba, uthi kubafundi bakhe uYesu, umhlobo wethu uLazaro ulele. Ndizothi kuni namhlanje, umhlobo wethu ke ulele. Athi ke ngoku namhlanje utata, andifuni umosha izinto, silindwe luphumlo njengemini yesabatha. Xa ndihleli phaa, ingqondo yam iyajikeleza, ndazibuza isabatha le yintoni, isukela phi? Kusemveni kweentsuku ezintandathu uThixo thatha isigqibo sokuba wenza umsebenzi, kwaye wawenza umsebenzi wakhe wawugqiba. Uthi nxa izawudala umntu, okanye uthi xa kufika ithuba lokuba makaphumle, uthi le imini yimini yesabatha, kuba ndaphumla emsebenzini ebendiwenza. Kuza ke ngoku uphumlo kwabo bakholwayo, ngoba abangakholwayo akizukuphumla, kuzukufa. UYesu xa esiya kuLazaro uthulele, loo nto ibe luphawu lokuphumla, ngoba umnqayelele uyaphumla. Kodwa abangamkelanga Thixo nabangazani nelizwi likaThixo bayafa. Ndizawujika, bawunkosi, thuzelekani xa ndizawujika. Mntakazoni, uThixo uzenkisa izinto zenzo-13. Ayi, akuba elifezekisile icebo likaThixo, uDavide walala. Baba wonoma, ndizothi kunangu uDavide enze icebo likaThixo, wasuka walala, wafumana nemini ekuthethwa ngayo ekukuphumla.